ឥឡូវថ្ងៃនេះថ្ងៃប្រហ័សប្រាំរយខែទុតិយាសាទឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2566ខែកក្កដាឆ្នាំ2021ម៉ោងនេះម៉ោងយើងសិក្សារៀនសូត្រថ្នាក់មត្តេយ្យពិសេសសម្រាប់កូនណេនវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់ដែលស្ថិតនៅក្នុងឃុំបោះស្បូវស្រុក ព្រះនិព្វានខេត្តបន្ទាយមានជ័យសរុបចំនួនសំណាក់សិស្យយើងឡើងតាមពីអង្គទៀតហើយមជីណាអស់30អង្គអញ្ចឹងឡើង30អង្គហើយណាសិស្សមិនយើងសរុប28 8ឥឡូវឡើងបន្ថែមទៀតថ្ងៃនេះយើងរៀនជើងជំនះពួកអតដែលមកដល់ជើងជំនះ អសបក្នុងមេរៀនម៉ោងទី22ភាសាខ្មែរមេរៀនទី11អញ្ចឹងកូនកូនដឹងហើយណាអសបនេះនៅក្នុងពួកអីកូនក្នុងពួកអសំឡេងពួកអសំឡេងពួកអពួកអនសំឡេងកកកងឧទាហរណ៍ថាបបេបៃបឹបបឺបបូបូបើ ប៉ណ្ណេះជាដើមហ្នឹងគឺសំឡេងវាកឹកកងរំពងឬចឹងបានក្នុងជើងជំនះនៃភាសាខ្មែរហ្នឹងលោកចៃជា2ពួកគឺពួកអនិងពួកអូឮកូនឥឡូវបើសិស្សនៅក្នុងកិច្ចការរៀនសូត្រដែលបង្ហាត់បង្រៀនផ្ទាល់ដោយលោកអ៊ូចៅតការហ្នឹងសម្រាប់តែសំណាក់សិស្សណាដែលលោកអត់តាន់ចេះអក្សរសោះ ណាភាសាបាលីហើយអាចនឹងរៀនចំណេះដឹងអីផ្សេងៗបានទេដូចជាភាសាបរទេសដូចជាភាសាថៃភាសាអង់គ្លេសឬក៏បច្ចេកទេសកុំព្យូទ័រអីហ្នឹងគឺថាកូនៗអាចរៀនបានប៉ុន្តែសំខាន់ត្រូវតែចេះមូលដ្ឋានគ្រឹះគឺភាសាខ្មែរភាសាខ្មែរជាភាសារបស់យើងជាភាសាជាតិអញ្ចឹងក្នុងឋានៈយើងជាជាតិជាជនជាតិខ្មែរយើងត្រូវតែចេះភាសា ខ្មែរត្រូវយល់ដឹងអំពីវប្បធម៌ប្រពៃណីខ្មែរហើយត្រូវតែដឹងអំពីសាសនារបស់ខ្មែរកូនកូនគិតខ្លួនឯងថាសំណាងដែរកូនសំណាងមែនទេណាបានបួសហើយបានរៀនបើបួសហើយត្រូវតែរៀនបើបួសមិនរៀនបួសហើយត្រូវតែរៀនបើបួសហើយមិនរៀនកុំបួសបើបួសហើយមិនរៀនគឺចង្រៃសាស សាសនានាំទៅចង្រៃសាសនាទេហើយក្រេជាគុកសម្រាប់មនុស្សមនុស្សខ្ជិលវិស័យអប់រំជាវិស័យស្នូលអន្សមមានអីដែរកូនអន្សមស្នូលអន្សមឆ្ងាញ់វិស័យស្នូលវិស័យស្នូលហ្នឹងឯងអញ្ចឹងដើម្បីសំឡឆ្ងាញ់វិស័យសំឡឆ្ងាញ់វិស័យគ្រឿងគ្រួសាររុងរឿងវិស័យណា ប្រទេសជាតិគ្រួសារមួយសង្គមមួយដែលមានការរីកចម្រើនរុងរឿងទៅបានគឺមានវិន័យមានការសាមគ្គីគ្នាហើយមានការចេះដឹងជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដូច្នេះកូនកូនគ្រប់អង្គត្រូវតែប្រឹងប្រែងតាមបានទេកូនចឹងបាននៅក្នុងពាក្យហ្នឹងលោកថាវិនិយោសាសនៈសមូលัง វិន័យគឺជាឫសគល់នៃព្រះពុទ្ធសាសនាមួយទៀតលោកថាវិនិយោសាសនៈអាយុវិន័យគឺជាអាយុជីវិតព្រះពុទ្ធសាសនាបើអ្នកបួសហើយមិនគោរពតាមធម៌តាមវិន័យទេអានឹងពុទ្ធសាសនាអត់មានអាយុវែងទេហើយយើងអត់គោរពនឹងឯងអ្នកធ្វើអាយុពុទ្ធសាសនាថយខ្លីទៅខ្លីទៅអញ្ចឹងចង់ឲ្យពុទ្ធសាសនាមានអាយុវែងទេយើងខ្លួនឯង បេបេបើបោបូបាបឺបៀបេបែបៃបោបំបំបំបាបៃបៅបៃដំបើបោបូបូ បាបឺបៀបៀបេបៃបៃបៅបៅ
bung bom bam ba bo bê bò bò a ba bò a bay bò ao bao bò o bò o bò bò e bò e bê đò âm đầm bò ai bay đầm bay đò âm đầm bò ao bao đầm bao bò bò ba bô bê bò ba bay bao bê đầm bay đầm bao bò bò chào bô bảo đò vị sai ốp rôm chỉ vị sai snow mê riên tìm một phây pi mê riên mong tìm một phây pi phía xa khmai mê riêng ti đập mùi bò ba bệ bầy bơ bơ bộ bồ bùa bà bưa bia bê bè bay bao bao bùm bom bam ba bô bê bò ba bầy bao bê bầm đầm bao ở đầm bê đầm bao bò bò chào chào bô bảo đó sai ốp rôm chia sai snow sai ốp rôm chia vị sai ốp rôm chia vị sai snow skull snow chú ấy à snow làm sao chú sao chơi cái hào ấy nó ai nom ai say tiền miền snow là ăn miền nom ai khác nom chặt cái chân á nom nom sạc nom phong tròn nom croi no mấy nom com ngan để sải snow snow chẳng bật tay kia tay chìm ra để sải snow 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 này ca đi chìm ra cứ bị sai ốc ốc rôm là ngay chẳng ban bị sai ốc rôm chê bị sai snow nè ta mê riêng mong tìm một phê pi bơ bộ bơ bùa bơ bưa bia bê bê bay bô bơ bùm om am ba bô bê bô ba bây bao bê ba đầm bê đầm bao ba ba chào bố bao đó mình ca ở prom tập mình ca snow vì sai ở prom chia vì sai snow vì sai ở prom chia vì sai snow mê ra mong tìm mà phải pi phía sạc mai mê đen ti đậm môi ba bê bầy bơ bơ bộ bô bùa ba bưa bia bê bè bay bô bao bùm bom bam ba bô bê bò ba bầy bao bê bom bê đầm bao bò bò bô bê bò
Bò. Ba. Bệ. Bầy. Ba. Bầy. Ba. Mập. Đồng bay. Đồng bay. Đó. Đó xong đó. Bi. Bi. Bay. Bay. Bo. Bao. Bom. Bom. Bam. Ba. Bo. Bé. Bo. Ba. Bay. Bao. Bé. Đồng bay. Đồng bao. Bò bò. Chào bố bảo đó. Chào bố bảo đó. Sai cứ chết sai snow. Mê. Mên sai áp rung á. Vị sai. Vị sai áp rung cứ chết sai mên snow. Vị sai áp rung chia vị sai snow. Vị sai áp rung cứ chia vị sai snow. Mê riêng. Mong ti mà phải bì. Mê riêng mong ti mà phải bì. Phe sạc mai. Mê riêng ti đọc môn. Đông, đỏ, đỏ, ông đông. Bò, ai bài. Đông bài. Đỏ, ông đông. Bò, áo bài. Đông bài. Bò, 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 rô bò. Đông, bò, bò. Chò áo châu. Bò ô bô. Bò áo bao. Đó đó. Chào bô bao đó. Sai ở trong chim sai snow. Mê riêng tí mê riêng mong tí. Bom. Bam. Bo. Bê. Bo. Bo. Ba. Bay. Bao. Bê. Đầm bay. Đầm bao. Bò bò. Châu bò vào đó. Bò bò. Cháu bò bò bò. Mê riêng mong tìm phải bì. Phía sạc mai. Mê riêng tì đập môi. Snow. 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 Bò, ba, bê, bầy, bơ, bơ, bô, bô, bùa, ba, bưa, bia, bê, bay, bay, bao, ba, bùm, bom, bam, ba, bê, bò, ba, bầy, bơ,
Bo, bo,
ba, ba, bầy, bầy, bao, bao, bầy, đầm bay, đầm bao, bò bò, chào bô bảo đo. Vị sai ở prom cứ chia vị sai snow. Mê riêng mong tìm một phái pi. Phía sạc mai. Mê riêng thì đọc mùi. Bò. Bà. Bệ. Bầy. Bự. Bờ. Bộ. Bò. Bùa. Bà. Bừa. Bìa. Bìa. Bê. Bè. Bày. Bò. Bờ. Bùm. Bòm, bàm, ba, bò, bè, bò, bà, bầy, bầu, bè, đồng bè, đồng bao, bò bò, chào bô bà đo. Vị say ốc đông chưa vị say snow. Mẹ riêng mong tìm một phải bì. Mẹ riêng mong tìm một phải bì. Phía sạc mai. Phía sạc mai. Mẹ riêng tì đọc mùi. Mẹ riêng tì đọc mùi. Bò. Bò. Ba. Ba. Bị. Bị. Bầy. Bầy. Bự. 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 Bộ. Bộ. Bù. Bù. Bùa. Bùa. Ba. Ba. Bừa. Bừa. Bìa. Bìa. Bê. Bê. Bài. Bài. Bay. Bài. Bò. Bò. Bầy. Bùm. Bùm. Bam. Ba. Ba. Bò. Bò. Bê. Bê. Bò. Bò. Ba. Ba. Bầy. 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 Bê. Đồng bài. Đồng bài. Bò bò. Bò. Chào bô bài đò. Vì sai ở bên chia vì sai snow mày riêng mang tên là phải pi phía sạc mai mày riêng tì đập bò ba bê bầy bom bam ba bô bê bò ba bầy bầu bê đầm bài đầm bầu bò bò chào bô bầu đò bò ba bò sấy bê bò sấy bầy bò sấy bự bò sấy bự bò sấy bộ bò sấy bô bò sấy bùa bò sấy ba bò sấy bừa bò sấy bìa bò sấy bê bò sấy bay bò sấy bay bò sấy bao bò đã sấy bao ông bông và là ông bầm vị sai ở rộng cứ chịu vị sai snow mê riêng mong tìm một phải bì phía sạc mai mê riêng tì đập mùi bò bò chào bô bảo đò chào bô bảo đò chạy vị chạy vị chạy ở rom chi vị chạy khâu mê điên ti mê điên mau bao bam. Mẹ con không đây.